naman tayo magawa eh. Tayo siguro natin magbilang-bilang sa akin dito eh. Tama na alas 12 ba? Tapos tulog tayo. Sige daw be. Isa, dalawa, tatlo, apat, 15, 20. Ganiya pa. 29 pa lang. 50. Lasing pangangkas. 69 baliktaran. 100 yun. A few moments later. Tay, alas 12 na. Tawa. Nabuntagan man taatos eh. Yawa. May City na di ayron. Wa na, birthday na ni Bugard sa day mo. Ay,